Da se bo kapali taščo. Je veci vate naša stajla. Vabimo seveda k mladinskemu delu v Kup, kjer bo in tudi... Daj Matjaž, gremo, ej. Če gremo na pivo dovoljeno, halo. Ti si ne repam? Vseh teh obrokah se slinavce vi. In hvala, da švico grem, bom kupil špinačo. Ej, to ne ritmo skozi. Kako te gre? Ej, ja vidim, ega. Bom kupil cvetoč. Če mi je ovo že. Bom kupil si špinačo, gor za pinačo, solato in cvetačo. Co ti piše, no te? Pa me posučo, bom skojšat, bom kupil špinačo, solato, cvetačo, od danes naprej, solato, cvetačo, od danes naprej sam. Jo. Nije rekao. Kupiš špinačo? Ma daj. Ne. Slinavce vi, bom kupil špinačo. Če bo njega ni kupo. Znači biti je tek predinsko, sve to da je bila ista ljudi. Na mojem kauču. No to pa možeš, kupil si špinačo. Čak. Tam je Kupo špinačo. Šat pod skučo, nedeljo s biciklom na tržnico gre. Kupo. Gremo tu naprej, gremo, ajde. Nedeljo s biciklom, solato, cvetačo, od danes naprej samo zdravo hrano. Od danes naprej samo zdravo hrano jem. Jo. Špinačo, solato, cvetačo, od danes naprej. Kaj redimo, kaj to zadnjo, zdaj kaj se delamo? Kaj pa v tem momentu, jaz ne vem. Ajde, tak, Kupo špinačo, solato, cvetačo, od danes naprej samo. Kupo. Od danes naprej. Nedeljo s biciklom, to cvetačo, od danes naprej samo zdravo hrano jem. Danes naprej samo zdravo hrano jem. Jane, daš poleg rešam? Ja. Kaj odgovor sam? Ma res se že da tako presmeja. Tako da koncert, ja tako diko, včasih plešaste igračke vrmeče. Špinačo, solato, cvetačo, od danes naprej samo zdravo hrano jem. Čuj, samo, ne bi mogo to delati. Norite vape in noće telovate.